yakın dostlarımızdan birisi. Türkiye dayak oldu. Büün Gagauziyada ziyaretlän bulunêr paalı musaafirimiz, Türkiyenin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Ama büünkü önemli görevimiz Komratta Türkiyenin baş konsulusunun açılışı. Bu ilk konsulusluk Gagauziyada. Bän bilerim, ani o yardım edecek Türkiye-Gagauziya arasında baalantıları taa yakın yapmaa. Burada. Bizi sıcak bir şekilde karşıladınız her zaman olduğu gibi. Bugün Gagauz yerisinde siz soydaşlarımızla beraber olmaktan mutluluk duyuyorum.